Cześć Blue, a dzisiaj jak zwykle otworzymy sobie paczkę z gildii, więc bez zbędnego gadania już od razu przejdę do otwierania. Paczkę już mam na swoich kolanach, no i akurat pierwszy tomik trafił się, który jest winowajcą chyba 1,5 tygodniowego opóźnienia, a jest to 12 tomik Noragami, na który się no właśnie 1,5 tygodnia naczekałam, zanim wyślą mi paczkę, ponieważ no cały czas była premiera opóźniona na gildii i musiałam czekać na ten tomik. No i cóż, tutaj już w 100%, już oczywiście chyba już drugi tomik wydarzeń spoza obu sezonów anime, więc i wiem póki co tutaj się będzie działo. No i tyle, co mogę powiedzieć póki co. Następnie mamy przedostatni tomik Służącej Przewodniczącej, w którym według tego, jak szukałam na internecie, powinien znajdować się ten moment, który w sumie skłonił mnie do zbierania Służącej. Ale zobaczymy, jak to będzie, czy rzeczywiście. Możemy sobie jeszcze zobaczyć, tutaj spojrzeć na ilustrację tutaj na skrzydełkach. Tutaj streszczenie to lepiej nie. Ewentualnie tutaj jeden rzut na stronę. Następnie ułożę to po kolei, czy akurat jest. To nie są moje tomiki, to są tomiki akurat Dagi. The Angel. 3 tomy od 9 do 11. Bo akurat do końca stycznia była promocja na gildii bodajże chyba za 10 zł zamiast chyba 18. Nie jestem pewna, ale za około 10 zł były na gildii. No to czemu nie skorzystać, więc sobie uzupełniła trochę kolekcję. Następnie jest to Posępny Mononoke. 6 tomik. W nim już bodajże powinniśmy mieć wydarzenia spoza anime. A ja pamiętam, że chyba 2-3 odcinki ostatnie z anime nie oglądałam, ale nie jestem pewna, ale tutaj już nie jestem pewna, czy w połowie, czy pod koniec, ale tutaj już powinny się znajdować wydarzenia spoza anime. Zobaczymy. Jak będę mieć manga update z tym tomikiem, to dowiedzie się więcej, bo póki co muszę przeczytać oczywiście. Prawie zapomniałam wam to ta właśnie kolorowa strona, którą uwielbiam. Ci, co kojarzą, była jako ilustracja w kalendarzykach u Waneko w grudniu. I kurczę, zapomniałam, o czym mówiłam przed chwilą, ale tutaj kilka stron wam pokażę. No i Posępny Mononoke, no co tu więcej mówić. Już widziałam okładkę 10 tomu japońską i po prostu nie mogę się doczekać, aż będę już ją mieć tutaj u siebie. Kolejnym tomem jest Nasz Cud, który od tego momentu zaczyna mieć teraz tryb 3-miesięczny zamiast 2-miesięczny z powodu słabej sprzedaży. Z czego bardzo ubolewam, bo seria według mnie jest fajna. Niektórych nie wiem, bodajże z tego co tam na Asku słuchałam, to od Trasha, nie wiem, kreska nie jest zbyt fajna, albo że bohaterowie są strasznie podobni do siebie, albo niektórych po prostu historia też nie wciągnęła, ale według mnie, każdy może mieć swoje zdanie, ale według mnie Nasz Cud jest troszeczkę takim niedocenionym tytułem, a bardzo fajnym. Następnie mamy Magii tom 10 dla Dagi, bo mój został zakupiony w grudniu. W manga update możecie zobaczyć. I tutaj od razu jak wyjmowałam, to rzuciło mi się w oczy, że minimalnie grzbiet został wygnieciony. Oczywiście nie chce mi się złapać ostrość, ale może uda mi się. Zobaczymy.
czy w ogóle to pokazać. Małe wgniecenie. Takie w sumie możecie się pytać, dlaczego pokazuję takie ewentualnie małe wady czy wgniecenia, ale myślę, że ci, co poważnie myślą, mogli na przykład gdzie kupować paczki, czy jak to w ogóle wyglądają tutaj u gildii paczki, to na pewno są ciekawi, w jakim stanie przychodzą i za każdym razem nie w to miejsce, że ci, co są zainteresowani, w jakim stanie przychodzą, to na pewno co akurat trafiłam na ten filmik jako pierwszy mój, to na pewno im to trochę pomoże. Następnie mamy również przedostatni tomik Gwiazdy spadającej za dnia, więc kolejna seria, która zbliża się u mnie do końca. Okładka jest naprawdę świetna, jak w sumie wszystkie. I tutaj już oczywiście dostrzegłam kolejny, tylko pozwólcie, że ostrzę, kolejny, może zgaszę, nie wiem czy zauważycie jak zgaszę, ale tutaj troszeczkę obwód,ta wiecie, wygnieciona w tą stronę, ale oczywiście spróbuję to palcem sobie wyprostować. Taka w sumie ostrość. Szybka ciekawostka dla osób, które się pytają, o co mi chodzi. To po prostu wyjmuje się obwolutę, ściska mocno palcami i tak się, jakby to powiedzieć, prasuje palcami. Niektórzy dają na obwolutę materiał czy coś i żelazkiem to robią, jednak mi wystarcza mocne ściskanie palcami tutaj i takie masowanie, ale ostrożnie, żeby gdzie indziej nie wgnieść, nie rozerwać, tak delikatnie też oczywiście. Więc taka, no moja szybka rada. Tak w sumie sobie też wspomogłam z duchowymi bliźniętami, które miałam. Więc one, tutaj w sumie też grafika, którą widziałam pełno razy w Google. I tutaj oczywiście przed ostatni tomik to nie będę zaglądać w głąb, żeby sobie nie spoilerować. Tutaj oczywiście, tutaj sobie jeszcze spojrzymy. I przedostatni tom Gwiazdy. Świetna seria. Jeżeli sobie miałabym porównywać służącą do Gwiazdy, to Gwiazda o wiele lepsza. Następnie mamy tu Horimię tom 11. Tutaj mi troszeczkę wlazła. Niech tylko sobie tu rzucę okiem i z tego co widzę przyszła w dobrym stanie. Fajny, błękitny kolor. Ja jestem fanką błękitnego koloru, odcieni błękitu. No i też fanką jestem fioletowego, więc to są moje klimaty, ale tomik nie mój oczywiście. Do Dagi należy. I tutaj wreszcie jakby już w poprzednim tomie ruszyła, ale zostanie chyba rozwinięta historia tych dwóch bohaterów właśnie. I to jest właśnie dobre w Horimii, że poboczne postacie też mają jakby swoje miejsce na scenie, bo w służącej to zbytnio właśnie historia nie skupia się na pobocznych, tylko właśnie na głównej parze. A tutaj mamy też kilka par i to jest naprawdę bardzo fajne według mnie, dlatego przede wszystkim też Gwiazda jest lepsza od służącej. Ale i tak to wygląda. Następnie mamy tutaj nowelkę Twoje i mnie, albo niektórzy mogą to znać też oczywiście pod nazwą Kimi no Na wa. Ma to też mangę. Chciałam na początku zbierać obie wersje, ale zdecydowałam, że ponieważ oglądałam film, to no nie chcę zbytnio wydawać pieniędzy na obie, jakby na oba wydania. I stwierdziłam, że będzie to nowelka, ponieważ z tego co wyczytałam na forum, niepolskim forum, to doczytałam się, że nieprawdopodobnie, ale jeżeli dobrze ludzie, którzy pisali, mówią tak, to gdzieś pod koniec tutaj powinna być skrawek wydarzeń spoza filmu. Niedużo, ale jednak, co mnie zaciekawiło i tym bardziej pchnęło w tą stronę, żeby kupić nowelkę i wydanie mi się naprawdę podoba. Tutaj niestety oczywiście może jednak zróbmy ten trik, co zawsze działa. A może jednak nie. Bardzo chciałabym, żeby złapało. Chyba zbytnio
będzie z tym problem. Ja też nie chcę marnować czasu tak naprawdę na łapanie ostrości. No ale tutaj troszeczkę mi tutaj... No taki jest właśnie minus w tomach, które nie mają obwodu, te po prostu są takie gołe, że po prostu tutaj może się wyszczerbić coś i w ogóle, ale nie jest to tak aż takie straszne. Od spodu też, nie u góry, więc u góry w sumie też troszeczkę jest, ale cieszę się, że nie jest nigdzie oczywiście tu wgniecone, czy coś jak mi się trafiło w The Promised Neverland. I tak to wygląda. No i ostatnim tomem jest czwarty tomik Re:Zero do Dagi. Nie ma co tu bardziej co się tu rozgadywać. No i cóż. To było na tyle. Tak wygląda moja paczka. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Widzimy się w kolejnych filmikach. Pamiętajcie, żeby komentować, subskrybować, lajkować. Do następnego filmiku. Cześć!